نحمده ونصلي على رسوله النبي الأمي الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tamam Ruáingga ze ziyót asó, Allah taala onoráre Ruáingga zati gerounor baad hoilé ze ziyót asó, Allah taala onoráre dilor perecani dur gorí douk. Allah taala onoráre kama hókkahu Arkanor zominor hók delok. Allah taala onoráre, onorár duk hoctóre Allaye kobul gorouk, onorár kurbanire, onorár hijrotore. Añár torfóttun onorálla dili dua. Zibá Joint Conference báiyainde goijjé, mor activist báiyainde. Eçé zetará dayi asé, zetará murubbiyana goijjé, zetará ham goittó sar, ham goijjé, Joint Committee re join goijjé, Joint Committee, Joint Conference. Ibár mazé, ibár halotoré onorá sailé, bayanatore sailé, un kessú no. Dayi edde, zibá dayi, zetará dayi asé, murubbi asé, tarár dilor mazé ór, zetará házir óiye bayanat gorér, tarár dilor mazé ór dahá zar. Ítara hoódde, لم تقولون ما لا تفعلون؟ لم تقولون، کیوں کہتا ہے جو کر نہیں سکا، کر نہیں سکتے؟ کیوں کہتے ہیں؟ Allaye hoódde, kiyólla bak bak gorór, tuáñra to gorí no fari. Gorór de manúic to endilla no. Azize muhtaram, añárar TBC r bútottun 2015 mazé Doktor Taher sábe, zibáre Doktor Taher hoó za, ibár tokorir aijjó yó Joint Committee mazé, Joint Conference mazé ze bayan diyé, iín fúinni. Azize muhtaram, íbaye hoódde saádde, 2015 mazé Ruáingga koumoré uggúa mocuwara dil, nizor aidiyattún nizor siyasot fel giyói, fel giyói, akolbondi hotá no faáre. Híyaloti zibá kolbor mazé iman asé, dilor mazé ibár roddo bodol dahá zar. Kiyá? Doktor Taher sábor. Hétolloti Arkan Armire kiyá? Arkan Armi Mok koumoré dil diyaiyér. Mok koumoré Arkan Armire dil diyaiyér de. Bormare. Wajá ki, bái? Añáre ehsani goijjé de Ruáinggar maye. Duniyai deháiye de Ruáinggar maye. Añáre fot deháiye de Ruáinggar maye. Moge to no deháre. Mogor maye to no dehá. Añár Doktor Taher sábor asot boyan gorí de mui. 2015 mazé Saudi Arobor mazé elan goilló de Aung San Suu Kyi re bút dibolla. Hare? Aung San Suu Kyi re. Allaye Kuranor mazé hoódde, أنتم هؤلاء تحبونهم ولا يحبونكم. Kuranor ayat. Azize muhtaram, Allah tabarak taala hoódde, tui Ruáinggar musolmanor mar feçottú óiyos de, musolmanor geza háiyos de tui, musolmanor golir mazé háñça uçá goijjós de. Tobe añárar Arkan Salvation Army Ataullaye hoódde, báiyain, ó Ruáingga zati báiyain, aiyó golo bái, laibó añárattún, Arkanor zomin yián añárattún laibó. Yiánor mazé añára cuyúk ókkole fún dhaille re. Accá, ab mana ki? Abka siyasat, Doktor Taher sáb, fonná no foraiyó. Ruáingga koum, Ruáingga koum asé, ítara beci siyasatdan, beci buzé. Ar buzóiya ókkol asé, alhamdulillah. Magar tuáñr endilla buzóiya, Kurane Mojid edde hádise añáráre geruwa gorí raikké, modda háiye de añáráre geruwa goríyere. Tuáñr endilla faltu buzóiya, zibá waledainor de asé naforman, tuáñre biyaiye de Arkanor maa boinain maye, Arkanor maa bafe biyaiye de, Arkan Armir maa bafe no biya. Buijjó? Siyasot ín no goijjó. Ín ar to fúnte mone no hoó. Ze Moge niki aijja 1942 loti, ze Moge haçi haçi aiccé de añáráre. Arkan Salvation Army hailla aiccé de. Ataulla Jununi 2013 aiccé de. Kemfor mazé háta gorí guraiyére zettór mazé furadde IDP kemfot golai felaiyé. Tóile hono mor tuáin asé né? Activist goródde. Dhak diyé de dhakor mazé. Ataulla Jununi dhak diyé de dhakor mazé labbaik hoiyé de hono asé né? Aijja aiyére tokorir gorónai de siyasi party laibó. Misá hotá no? 2015 mazé ekkán misá hotá hoiyós tui. Doktor Taher. Ki hobar né? Tuáñra Ruáingga zati bekkúne hókumotoré bút diyó. Hókumot honnúa? Hókumot honnúa? Zibáye tuáñr gujja foijjonto hári felaiyé. Sobse botone hári felaiyé de íbaye. Aung San Suu Kyi re bút dibálla hoódde 2015 mazé Aung San Suu Kyi re bút dibálla hoilí de. Añí gabá Saudi Arobor mazé, añí fúinni. Tar mojlisot añí giyí, yad rakís. Tui hoiyós de 2015 mazé Aung San Suu Kyi re bút dibálla. Aijja Aung San Suu Kyi ye gujja hári baade 1 miliyonor uore Ruáingga maa baf ókkolore, Ruáingga maa boináin ókkolore, يخرجون من ديارهم. Górttu neelai félaiye. Górttu neelai félaiye. Dustó azizo, hobe hásot no rakí añára, hobe añára no siyasatdan buli gonní tuáñrare, siyasi parti buli gonní. 30,000 masum fuaindóre baf maa sára banai félaiye de. Hone Moge Hindur baza diyére, tobe hoódde Ruáingga ókkolor gór Ruáingga fura diyére Bangladec táiyo de. Yían hoi farite? ICJ court or mazé zaiyére Aung San Suu Kyi yían hoi fare? Ruáinggar gór Ruáinggaye fura diyé de, Ruáingga aziya. ICJ court or mazé zaiyére añár eçe Ruáingga nái. Uá hoódde Ruáinggar gór Ruáingga fura di giyé de. Bangalir gór Bangali fura di giyé de. Añár eçe Ruáingga nái, Bangali aiyón tará ham goittó aiccé de, eçe hát dóredde. Yá, siyasotor hor pailu asé, onorar. Onorar, لم تقولون ما لا تفعلون. Ziyán no hoibi yían kiyólla hoibi, siyasot gorí ókkol. Aijja aiyére Doktor Taher hoódde, sairgúa fañssúa parti, Arkanor zominor geronor bútore de asé, fait gorédde asé, sokori gorí zadde deikkó né bái? Sobudda hátu zutha ókkol, kazzabin ókkol, Arkanor zominor bútore fait gorédde honót asé? Tuáñra títarare eçe refugee camp or mazé fait goríbolla di fáçaiyó de. Refugee camp or mazé haçahaçi, maramari, fosad, fitina, dagabazi, dukabazi goríbolla di fáçaiyó de. Arkanor zominor bútore fait goríbolla tui di no faros. Arkan Salvation Armyr kosúri ki? Kosúri ki dahá? Arkanor zominolla ze tahárik solar ibá awaz diyé de, ó Ruáingga zati báiyain ókkol, ó Ruáingga danishmon ókkol, ó Ruáingga activist ókkol, ó Ruáingga dasigiya ókkol, akolmon ókkol. Dhulunor fua óite bura foijjonto aiyó, Arkanor zomin yían añárattú laibo. Awaz asé aijjó moujud. Awaz asé moujud. WhatsApp mazé, media mazé, munafek ókkol, beiman ókkol, onora, onora munafek ókkol, beiman ókkol. Allah taala tuáñrar joint conference or mazé Allah kamiyab no goraibo, yad rakís. Galire lamba gorí gorí ere hoódde, siyasatdanore lagibo. Misá hotá hoti, misá hotá. Fañssúa komiti hoódde, fañssúa group hoódde dahá. Arkanor zominor bútore, Arkanor zominor bútore fañssúa fait gorédde group ar dahá sai, toi uggúa fait dahá sai. Keéngorí milodde? حوض آدم ننگ دارد از حسد، حوض آدم ننگ دارد از حسد، با سعادت جنگ دارد از حسد. Wah, siyasot goródde kúb cúndor gorór. Hone milto? Kodom baraiyé né? Adotor kodom baraiyé né? Zong gora foribó, saádotor kodom loiyóre zong gora foribó. Aá foribó mumikká, Ataullah ek hái maijjé, tuáñrattú dui hái mara foribó. Toi faribi de. Ataullare maitté de feçor. Ataullare de asé ki nam hoó, zutha hotá hoór, fañssúa fait gorédde manúic asé hoçé. Untu bekkún refugee camp or mazé haredde na. Masum maa boinaindóre haredde na, tará. Masum maa boinaindóre zena goredde na. Rape goredde na, eçe refugee camp or mazé eçe geronor bútore hoçé maitté giyé. Doktor Taher huciyar. Doktor Taher eçe Ruáingga in, Ruáingga de asé, Ruáinggar de asé bena no buzís. Ruáinggar murubbi ókkolore bena no buzís. Tará bena no. Dustó azizo. Aiyó na mor tuáñra ite dhakedde, aiyó. Tuáñra e sáat do bazi ól, Arkanor zomin yían añárattú laibo. Aiyó, aiyó, sáat do bái. Joint committee banadde, talla hoidde, ze tará joint committee toiyar goijjó, sáheb dai ókkol, dai ókkol zun asó, itarar kolbor mazé hásote bori giyé. Itarar kolb hásote bori. Ataullar nam fúnile, Arkan Salvation Armyr nam beci fúne de ói. Mute, itara mute. Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye hoódde, "Ai nobi, ai nobi, قل موتوا بغيظكم." Ai nobi, itarare hoi de, zalan hoite, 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 sát sawaiyar siri fele. Moutor beci ektiyar gore de ói. Tobe kuch nahi kar sakta. Iba Allah taala di fare. Allah taalattú siyasotor homi nai. Allar elmor mazé siyasot asé. Doktor Taher, ایسا نہیں۔ لم تقولون ما لا تفعلون۔ کیوں کہتا ہے جو کر نہیں سکتا؟ Aiyó na, hone esela goittó? Esela goríbolla dhak diddé né iba? Esela goríbolla dhak diddé né? Iba gaa gaate hone Arkanor zominore de asé ki nam hoó, azad gorí no faribó de, añára zani. Bekkúnottú tat diya foribó. Kudurote jab tak no sa, Allah taala sáat ói. Munafek ókkolor hono zorurot no. Allaye munafek ókkolore no sa. رأيت المنافقين تعجبكم. Ain Muhammad, tuñí zettót mazé boyan loiyóre házir óiyo, tuñí zettót mazé Kuran loiyóre de boyan loiyóre Rosul banaiya Allah taala tuáñre bejjé, ei munafek ókkole dekíyore, munafek ókkolor hálot só, munafek ókkolor hálot só. لم تقولون ما لا تفعلون۔ کیوں کہتا ہے؟ Aiyó na báiyain, aiyó na, dure hon zargói de, Ibáre geronor bútore gorí loi, ibáre maitto hone giyé de, de asé de onzai, ibáre gola diyé de hone, beimani munafiki hone gorédde, beimani munafiki hone gorédde, añára har fot dóittam, Allaye mana gorédde né, أأنتم هؤلاء، أأنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم. Allaye mana gorédde né, ítarar fot no dóribolla, ítarar muhtaj no óibolla, ítarar ikká no saibolla, munafekor ikká no añçibolla, no zaibolla. Allah siyasot no zane, Allah siyasot no zane, Kuranor mazé bata fingiri. Tuáñrare to dhakile tuáñra ikká duñddo. Allaye mana gorédde né, hono halotor mazé, لا تتخذوا، يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة ولا يلونكم خبالا. Ítarare tuáñra auliya no banaiyó, hususi dustó no banaiyó. Ítara tuáñrar uore mouka faile añgul tulibo, hát tulibo. Kiyá tuáñrar bútore iman asé de? Aijjó foijjonto Doktor Tahere hoódde, Mog Army kamiyab. Hotá buzó, dustó azizo. Dehó, hare dhakidde? Ataullah Jununiya aziya, Alfani 12 lóti hare dhakidde? Bar kule gam maradde, Suemong sáb. Mondottú helikoptar loi era ikkab zodde, lamba tokorir goradde one ehón. Añí Rohingyare endilla faida goijjí de, endilla goijjí de, oindilla goijjí de, endilla goijjí de. Magar hakikotor mazé kessú no. Itarare nei, Oma Muslim koyla ere Arkainare, nake sin sukur faní felai di itara. Ini endilla. Oulad ókkole, itarar aba ajdade, Arkainare asé, nake sin sukur faní goijjé de, itarar baddada ókkole. Aziya, ar oulad ókkol bar kori nei niyere, kissá goradde. Doktor Taher sáb kissá goradde, لم تقولون ما لا تفعلون. No hois, Rohingyar bútore buzí asé, Rohingyar bútore danicmand asé, Rohingyar bútore akolmand asé. Allaye no goittó no hoó, munafek ókkolor sáte dusti, bála maincór sáte dusti goittó, tuáñra to bála, bálar loi dase jong no goró. کو ز آدم ننگ دارد از حسد. Ha, کو ز آدم ننگ دارد از حسد، با سعادت جنگ دارد از حسد. Ba, cóitani Iblis asé. Adom alaihissalatu wassalamore jonnotottú nelaiyé. Magar Adome cóitan loi loitte de saadotor sáte. Añár abas fúniyere onora gussá no óiyo, naraz no óiyo. Añár dilottú añí kessú dekí aiccí Rohingyar Bormar zalem hókumotor dase. Zalem hókumotor, zalem hókumote zulum goijjé de Bormar koumore 1942-or foroloti. Zin sugun no dekí añár aba ajdade añáre fúnai diyé, iyad gorai diyé. Aziya dheng maradde Rohingyar. Asodda leidar kualadde. Tuáñra to maincé fusár no goré né, tuáñra to duniyai fusár no goré né. Hár leidari gorodde, koum hoçé tuáñrar, tuáñrar koum hoçé, kiyór leidari gorodde, kiyór jon komiti banadde. Dustó azizo, kiyór jon konfarens banadde kiyólla? Tuáñrar koum hoçé, duniyai tuáñra to fusár no goré né. ICC kuthor mazé uiththó sór, Yemenot zaito sór, tuáñrar koum hoçé, tuáñrar koum hoçé, bedar di sáte haçi felle, tuáñrar koumore to tenna hoddé jam mazé bosta bori bori ere dase ki nam, ha, haçi haçi fela diyé. Tuáñr to zikine asé né, koum sá tane hori mane, tuáñralla buli koum asé ka abas nenar, ó siyasotdan ókkol, tuáñrar helaf kengori abas nenar. Dustó azizo, siyasi pailum mazé taalukat táa foribo, esela gora foribo. Ite ki esela goittó, esela tuáñra gora forer, ite dak dedde no né, dak dedde no né, Ataullaye, aiyó, bekkún aiyó. Bekkúnor zaga asé héçe Arkanor mazé, bekkúnor maa boinaindóre zulum goijjé, bekkúnor bafdadare haçi felaiyé. Fér bi Allaye hoódde, يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة لا يلونكم خبالا. Kiyólla engori fici fici duñro, kiyólla dustó banadde? Aijjó hom no more né? Doktor Taher sábe hom no more? Onottú gujjó de haçi felai di fele. Yar, ha, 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 ha. Buddí balla hoódde. Siyasotdan ókkol. Buddí balla hoódde. Buddí balla hoódde. Doktor Taher zaiyóre Saudi Arobor mojlisor mazé buddí balla hoódde. Hare, Aung San Suu Kyi re. Aung San Suu Kyi re buddí balla hoódde. Gujjó de haçi felaiyé sáb. Neste nabud gorí felaiyé. Doktor Akharuddin sáb hoódde. Separation goríbolla buli ere ofat aiccé Bangladecót. Doktor Akharuddin sáb hoódde, tuáñra zogói farogói, embassy kár logói. Tuáñr agreement asé niki? Tuáñr agreement asé niki? 1942-or fore añárar tarik solaiya jamaatore dhaki aniyere, dukabazi goriyere, tuáñrare nationality card diyum buli hoiyere, kasa manú bekkún sáf gorí hári félaiye. Hoçé, hoçé nationality card hári diyé de. Ó Doktor Akharuddin sáb, onora siyasotdan ókkol ziín niki mutaammadan gorór, iínottún Rohingya murubbi ókkol wakef. Rohingyar danicmand ókkol tuáñrar kirdarottún, tuáñrar hotáttun, tuáñrar guftuguttún, tuáñrar halakottún wakef. Malum, zainna asé. Onoráre. Onorá dula boinno de, óro, óro dula boinno de. Doktor Taher sáb, Rohingyar mamalar mazé óro zamai boinno de niki? Tuáñralloi, tuáñralloi talifat goródde Ataullah zan dibálla goillé de. Dukabazi misá hotá no hois, fañssúa tonzim ar dahá tui, fañssúa party goillé de. Uggúa loi uggúa no bone, uggúa loi uggúa no bone, hoçé goillé de. E corom begairot ókkol inte tuáñra óre di faraiyé de na. Refugee camp or mazé Islami mahaz ar Sunni haçiyére abad goríbálla. Tor sukót tor hane no fúnos, Roiccáye hoódde, hoçé Arkanor zominot goillé de. Fañssúa party. Bormar Mogore de asé ki nam hoó? Háiddoiya. Kamiyab, Mog kamiyab. Tuáñra delicracy asé de na? Na. Rohingyaye Talutore saá de. Rohingyaye Allattú maiggé de Talut. أرسل طالوت ملكا. Allaye íbare Talut banaiyé de bujjé de. Ataullah Jununi de. Aziz muhtaram báiyo, baki membaran ókkole, youth ókkole tokrir gorédde de fúnni. Macallah, huzure hoódde, Joint Committee íbaye fasek, fasek fujjar. Ói zaiboi, thót fót fori giyé ítarar bútore. Allah taala kamiyab no goríbo. Inte munafek ókkol. Dure dure tái táiyere moutore dekí dekí dhorai dhoraiyere. Moutore dhorai dhoraiyere hoódde, ai nobi, tuñí zettór mazé boyan loiyere Makkar mazé aiccó, رأيت المنافقين تعجبك. Tuáñre sukór kuña di di sar. Ítara munafek ókkole, azize muhtaram báiyo, munafek ókkole taajub gorí sar, tuáñre keéngorí rastattún fisala diyum, tuáñre keéngorí de asé ki nam hoó dawotor hamottún diyum. Háddi di sai accíla de monot asé né? Tuáñra noni di felaiyé de, wada hélafi goijjé de tuáñra noni, hoitó no sair. Aijja but fuza gorór goi de, Aung San Suu Kyi, Zahir Ahmad Aung San Suu Kyi ye Min Aung Hlaing ore sójida goródde táke fot maze uñti horí. Musolman endilla hoito, musolman endilla niki? Tui mojlisor maze aiyére, Allaye zare mana gorer, zar tarim no goríballa mana gorer, zare dustó no banaiballa mana gorer, tui hoódde Arkan Army kamiyab. Arkan Army kamiyab. Añárar koum kamiyabi no asé, kamiyabi no de kiyólla bani, tará fañssúa party er bútore asé de, tará ettefak nai. Ín cíkka de né siyasot, siyasot ín cíkka de né. Hoiya nai, Rohingyattu hoiya nai, Rohingyattu buziya nai, Rohingyare salonor turi salibi, Rohingyare salonor turi salibi niki? Tóile añár báiyain, kudrote kamiyab óito no dibo. Etolla hoódde, tamam duniyaiye tuáñrattú fusár goríbo. Tuáñrar koum hoçé, tuáñrar koum hoçé, tuáñrar koum hoçé. Hé hoilé ki hoiba? Héi, ítara to curi findó óiya. Ítara koum sára, ítara dahá dibo de hoçé ubar né? Refugee camp ot zeçé haçahaçi diye, zeçé maramari diye. Añárar koum 1 millionor uore de asé Bangladec, tambur tole bóri de. Ín añárar koum. Añára hínolla lidar bonni de. Añára hínore hemayot gorí zaiyum de. Astagfirullah, astagfirullah. Duniya guru nasarar. Koume hañdedde tuáñralla. Koume tuáñrar sáth de, koume tuáñralla hañdedde. Koumor hálot dekín de, koume ankorib julus nelaibiya. Háiyen ókkolore hañsé zaito no dibi ICC kuthot. Aijjó foijjonto hono beçaiye hoi no faros. Abu Bokkor tambakur hañsé honikka siñçi di no faros. NUG kiyólla, NUG kiyólla zaibo ere? Ar mokoddoma NUG lla goijjé na, ar military házir goijjé de. Zomin tún zai baade Min Aung Hlaing ottún za foribo. Military lla ar mokoddoma goijjé de Rohingya ókkole. Ói faijjón na hono beçaiyen de, joint conference banadde, joint conference banadde beçaiyen, demak kán kán asé na yar? ICC kuthor maze ítara házi bazi NRG hókumot de zomin tún zaiballa program goijjé de. Utar ki ham asé de NRG-r? NRG lla añára mokoddoma no gorí. Iba añárar endilla bái, ita añárar bái. Hodote. Añára military lagi di de, military ye aijja 1942 or foroloti añárar maa boin endilla zulum gorí aiccí, añárar ciyókore hári aiccí, añárar dinore zala di aiccí. Ita lana goijjí. Honikka statement di faijjó. Ó duñri zibáye daker, ó Rohingya zati ókkol, ó Rohingya activist ókkol, Rohingya danicmand ókkol, aiyó. Arkanor zomin engori no fariba. Bekkún muttefek óiyere za foribo, gola foribo. Eng hoiyé de ibare terrorist buliyere 20 tonzime kengori sign goriyere asé. Aijja UN or maze tulor. Tura ne, tura, munafek ókkol. Moidanot aiyóre hotá edilla hobi, ore edilla hobi, ore edilla hobi. Etolla hoódde, کوز آدم ننگ دارد از حسد، با سعادت جنگ دارد از حسد. Wa, Adom alaihissalatu wassalame jong goijjé de cóitanor loi saádotor sáte. Cóitane goijjé de Adomore lenda jonnotottún. Jonnotor lebas utoraiyé de cóitane. ARU-r Doktor Akoruddin sáb, bafor dine miras fai fán goille. Rohingyar ARU hoó de íba Rohingyar tonzim. Doktor Akoruddine hoó de, añí registry goijjí de sis. Honikka hátot no loibi, zanda no urabi. Hóbordar. Tuáñrar loi añára esla goittám. Esla hone goittó? Ó Doktor Taher, hoó na. Esla hone goittó? Reform goríballa buli, ar reform goríballa buli, ere Makka óite, Madina óite, ga Saudi Arab óite, Europe óite, Turki óite, foreign óite, zeto zagar maze Rohingya asé, bekkúnor hañsé Zútha faigam loiyóre dourba goijjé de ibá harí Akoluddin sáb. Ibá harí añárar director. Ibáre reform goríbolla tamam zedukkún zútha hotá asé, bekkún házir goijjé de Doktor Akoluddin sábe. Doktor Akoluddin sábe, tuáñra no ki añáráre besódde? Tuáñra no ki añáráre munafiki goródde Rohingya zatir loi? Añára hotá zanaité sair duniyaire, duniyaire, OIC re, duniyaire hotá zanaité sair de, munafek ókkol, háin ókkole bolor agottú duñror ítara. Añára ítarare toslim no gorí. Rohingya zati ókkole toslim no gorí. Meherbani goríyore OIC, añárálla bóle dil hañdile, añárálla dil zolile, Turki, Saudi Arob, oinno oinno mamalek asódde báiyain, añára ekká nozor dalo. Añára Rohingya zatiye ítarare añára bórsa no gorí. Ítara aijja 1942 foijjonto ítarar baba aba ajdade Arkanor zominor mazé Rohingya bóliyore nam hótom goráiye de ítara Mogore. Cíyai diyé de Bormare. Rohingya nái bóli cíyai de Borma Muslim iíne. Aijja añárattú duk hoctho zargói de, Arkanor zominor mazé Rohingya sobot goríbolla bóli añárattú toklif zargói. Tóile cín añára ítarar uore sobot goríbolla toiyar nái. Iín háin ókkol, iín gaddar ókkol, iín de asé Rohingya koumor zalem ókkol. Kiyá añára ki goittám? Esla, joint committee tuáñra banai faros, joint conference tuáñra banai faros, duniyar hotá bekkún hoi faros. Ataulla Jununir hákikotor ekká tuáñra no faror. Ataulla Jununi kiyólla goille de yián tar no for. Íbar loi join goittó de asé, join gorí íbar kiyólla, join goríbolla hoór, esla goríbolla hoór. Tuáñra kiyá no goror? Tuáñra hono conference or mazé, hono mojlisor mazé labbaik hoiyé de honnúa asós? Foicá loile, thiañ loile, iyóre de asé ki nam hoó, fuain ókkol de asé ki nam hoó, Amerika, Bortaniya de asé foror, koumor foicá loiyóre, Rohingya zator foicá loiyóre, Allaye hoódde, Samiun Basir, wallahu Samiun Basir. Allaye dekér, fúner. Allar kudurote, Allar de asé, Allar kudurotor de asé, bordac no goríbo Allaye. Saudi Arobor hálot ar sailo. Tuáñra yó cák no ne? Tuáñra yó cák. Añí hoitó sai, Ataullattú gorar no foribó. Ataulla lewajhillah Allaré razi goríbolla goille de ere. ARSA, Al Yakin ibá, sirf Allaré razi goríbolla goríbo de. Tuáñra hásol loiyóre duñrodde. Abu Jehel, Abu Jehel az Muhammad nange dac, ul hasad hud ra bi bala me farac. Abu Jehilla, farac mazé óiye de. Bana goi age, zetará joint committee banaiyé, murubbi ítarare bana goi age, ítarattú gora foribó esla. Ítara refugee camp or mazé haçahaçi cúru gorí faijje, Ataullare dhaiyóre esla ká gorí no farer, Ataullare kiyólla modot gorí no farer, Al Yakinore kiyólla support gorí no farer. Aijja Doktor Tahere hoódde siyasi party laibo, ítara fañssúa party de asé, ér bútore goille de, maramari goredde, ítarar bútore ítara nái, ítara ekzonor hotá ekzone no fúne. Tar uçá ola duaror siyasot, tor gín ola duaror siyasot, Doktor Taheror gín ola gañrar duaror siyasot. Dosto aziz, لم تقولون ما لا تفعلون. کیوں کرتا ہے؟ Aiyó na. Aiyó na ne? Be dhakedde na, fottí din dhakedde. Fottí haftar mazé dhakedde. Fottí macor mazé statement lagaiyóre dhakedde. Ó Rohingyar activist ókkol, Rohingyar danicmand ókkol, añára hókumot no goijjum, kursi añára no loiyum. Añára kursi no loiyum, tuáñra no dhoraiyó. Aiyó meherbani goríyore, tuáñrar zagai asé, tuáñrar maa boinaindore rape goijjé de, tuáñrar maa boinaindore aba ajdadore kotol goijjé de asé. Añára kursi no loiyum, añára jan dibolla gorí de Allar loi wada goríyore. Tottú mila foredde, añáttu mila foredde. Tui to asé joint committee banai banai, koumore giri giriyore, koumottún foicá tuliyore, tor fuain sain ouladore foredde, tottú ekkán dhor no lar, tor ouladore rasta dahádde. Ine Rohingya, tamam Rohingyare haçi feli. والله سميع بصير. Allah dekér ó, Allah fúner. Zate pak. Añára maggí de Talutore Allah, Allah ebe zire Talut ibá. فأرسل ملكا طالوت ibá. Allah ye hoódde, añí bejji diba Talut. Siyasot Allah, Allar kitabottú neelai de. Siyasot neele de Allar kitabot. Za, waz goró goi, aró goró goi, aró añára intezar gorí tuáñralla. Munafikre félai do goi, beimani, munafiki, mucrekana, aró tore félai do goi, aró to laibo. Rohingya eggúa fua foijjonti, eggúa fuar kalam foijjonti aró to laibo, mocuwara aró to laibo. Rohingyar. Tuáñra na, thaim no, Arkanor zominor mazé jong foroz no, Arkanot de asé ki nam hoó, etor uggúa hókumot loi loriba kengori, siyasot party loi tuáñrar loi join nai, etolla kamiyab no de, Mog koum etolla kamiyab óiye de, in niki siyasot tuáñrar? In niki tuáñrar siyasot? In ki siyasot? Na siyasot hai, na iman hai, na kuch hai. In ki? Gura fuainde hoibo hotá in, in gura uggúa baiccaye hoibo de hotá. Yalla, tuáñrar bútore no ne, Munu Solim hoódde tuáñrar partyr bútore ne, ita hoódde Kuranot dahá de dekí no rer. Ibattú buzá zadde, mari, itara boro Baade Ataullah kengori tui esla goribi? Hali kin loi ulama kengori esla goribi? Ulama talebor bútore to Kuran hadis asé. Tui zodi Kuran hadis rikká felaille, ítara loi kengori melibi? Tetalla hoidde, duniyai tuáñra to fusar no goron de. Tuáñrar koum hoçé, koumolla no maincé siyasot gore. Ajib, ajib. Cóitane ókkole geruwa gori félaiye Rohingyare. Rohingyare TBC fualar de ítarare cóitane kobza gori félaiye. Ítara ki siyasot ar, siyasot kengori gori faribo? No faribo. Siyasot no faribo, siyasot gori diba endilla no. Cumma diya foribo Allar Kuranere, hadisere. Nobir hadisere, nobir torikare, Allar Kuranere welcome gora foribo, cumma diya foribo. Matár uore luwa foribo. Tóile Allaye tore kamiyab goraibo de. Faltu hotá no hois. Tahijja faltu hotá no hois. Tor ki faltu hotá? Suraiya, Suraiya ókkol, gaci ókkol, gaccac ókkol. Koumor foicá hái hái re, koumor foicá hái hái re. Uán tumot fal mari mari, uán tumot fal mari mari. Koumor foicá loi loi re, fal mari mari siyasot no goris. Óiba koum ziba niki mustakim táke. Ataullah Jununi hoódde, neloni nai, añí no neillum. Honnúa añáre nelaibálla aisé? Honnúa nelaibi añí? Nelai, añí no neillum. Dustó azizo, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Maf gorí diyo. Maf gorí diyo, iín fúna fore kiyólla fore ni? Rohingya ókkolor 1942-or foroloti ze hocto, ze zalemor zulum hái hái giyé, wallahil azim bordac gorí no fari de, Húdar kosom, bordac gorí no fari. Añára decóttu no neiltam, añára nelaiyé de. ويخرجون من ديارهم. Añáráre bola zuri hári mari nelaiyé de. Añárar cóyuk ókkolore háritte din añára, añárar ustad ókkolore, añárar dinore zelaiyé de, añára sukú dekí bordac gorí no fari. Zasé na uçá, zasé na ó siyasotdan ókkol honikka giyón na. Rohingya edukún bóle ya, Tennafor doijjar mazé, Tennafor hálor mazé, hári hári maiyór hálot edde, Tennafor hálor mazé, Tennafor doijjar mazé, hári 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 sára bori félai diyé, uçá ekka saite zaiye na, ekka saite zaiye na. Giyón na. Tuáñra héngori koumor siyasot goríbar. Ar dukane Turkir mazé tái no farer guzorer de. Ar dukane beçiye de, ar dukane Turkir mazé guzorer. Aikká for, aikká for musolmanore zala diyére de asé, kemp golai feler de. Ar dukan duñr diyé de, macállah. Hoçé giyé de Rohingya tuáñra? Duiyar hotá tuli faijjila na? Statement Ataullah duñriyére terrorist buliyére hoi faillí. Ói taralla duiyar hotá tuli faijjili. 2015 mazé foijjonto. Héngori maintam tuáñra ar ekka hosé baziyo. Tuáñrattú no iman asé, no tuáñrattú siyasot asé. Tuáñra aró ziba niki Allar zondire de asé kina bonnai goródde. Añí to mori zaite mone hoór, ite doktor Taheror de asé hotá fúniliya. Ite aijja yó hoódde 500 parti asé re, zongor de dole dole mila nai. In ki hoódde tu, in gura fuainde hotá hotá. Tui ne esela goittí, tui ne Rohingyar lidar banodde. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Allah taala añáráre bekkúnore buzibálla toufik ata formok. Allaye ARSA alekinere kuwot dok. ARSA alekinere Allah taala tamam duniyar de asé rujahan ítara ikká gorí dok. Allaye tara tamam duniyar rujahan ikká gorí dok. Tamam mujahid, tamam musolmanor Allah taala tarare kamiyab gorok. Allah taala tara ze niyot tán goijjé, Arkanor zominottú añára no neillum. Jab tak ki zomin hásil gorí no fari, Allah taala tarare kamiyab goráibo. Summa amin. Ya Allah, tor kudurotor mazé hono háli nai. Tor kudurotor mazé, tor de asé elmo giyan mazé, elmo hásilar mazé, kudurotor hásilar mazé. Ya Allah, hono ekkán cizor homi nai, ya Allah. Allah, tottú malum de añára. Añárar ma boinaindóre koto gorí félai di. Añárar de asé, oulad, añárar ouladore, añárar dinore, añárar ciyók ókkolore rasta rasta gorí félaiye, kotol gorí re. Ó Hóda, tottú malum de Hóda. Arkanor zominor mazé añárare abbar bosai de Allah. Arkanor zomin añárar hátot de. Ya Malik, ya Halik. Tor kudurotor mazé hono cizor homi nai. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ya Aziz, ya Gaffar, ya Allah, Arkanor zominore ya Allah, fota gorí de ya Allah, fota gorí de ya Allah, kuwot dali de ya Allah, ARSA alekinere kuwot de ya Allah, tamam Rohingyare Hóda hedayot gor, tamam Rohingyare rujahan gorí de ya Allah, tamam duniyare ya Allah, rujahan gorí de ya Allah, añárar handor uore, añárar dastanor uore de asé baba zinda goríballa. Ya Malik, tui kudurot, kader kudurot, tui kader kudurot, ya Allah. Tui de asé, tor hátor mazé hono cizor komi nai, Allah. Tui Hóda saile ziyan hoó, yián gorí faris, Allah. Tui añárare de asé ki nam, zomin ata forma, añárar din ata forma, añárar ma boinaindór izzot abru luti félai dinor intikam de asé, Allah, suluk gorí de Allah. ربنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.